Debbarma, ang phaikha Sriram Kobrani. Tei tini ang oro phaiwi belai khe tongthogo, belai khe mane chini bubagra bai se chwng malaina hwnkhe ba belai khe tongthokmani kok. Tai ang belai khe bubagrano belai khe hamjakgo, tai ang chajakgo. Hwnkhe tai Mane, obo Kanduram Senapatini bongsoni program khai tongo. Hwnkhe o program phai nwng bo bongso, o bongso wngkha khopjakna phai bwkha nini bahai ma tongkha? O bongso bo khopjago, mane khe ang oro phaiwi belai khe tongthogo ta. Hwnkhe malaiyani malaima se, hwnkhe ba first time ani oro no. Hwnkhe nwng ta bubagrano nasingjak? Bubagrano tabukwi nasing tonglaio ta. Bubagrano hamjak belai nasing tongkha. Hwnkhe bubagra koita ro sokpaino? Bubagra le koita rogo sokpaino tabuk se ya, hwnkhe ba. Nini bumung kha tamo kha? Ani mung khe Sanja Debbarma. Bo parani? Kobrani. Bumung kha Kirat Dal. Raja Chapi. Kai tini ang oro phaijak chini second time bongso malaima pandao. Raja chamani. Kai mo chwng second time phai tongo. First time khe chwng 2019 o phaimani. Kai o bosong malai panda chwng protek 3 bosor por por khailai. Kai norok mano ani gana gini borok, borok chini joto bosong no. Norok khe bo bosong Siddhartha brother. Jomodar, bo khe Shiv Jomodar, ang khe Siddhartha Bra. Kai chwng joto no kaisa yarwng no amo khai chini Kanduram Senapatini boksa oro khlai baio. Kai chwng oro main chwng o panda khlaimani ukulugo kai chwng chini bongsoni laibuma no saimana bagwi. Hwnkhe bongso laibuma saiman twi no chini Tripura ni laibuma saimankha chwng. Hwnkhe tamoni chwng belai no proud feel khai tongo tabuk chwng je chwng Kandra Senapatini bongso rok. Je bongso chini raja ni senapati ni kaisa commander tongmani. Bini seng ni thwi bai chwng o hano bwswk se phatar ni borok bai enemy rok bai chwng bono khaigwna hwnkhe chwng bini bongso khe kaisa proud chwng tini a movement. Hwnkhe aboni bagwi tini chini o pandao chini Maharaja, chini Tripura Maharaja bo phai tongo. Hwnkhe khwnamani bo chwngno kongrwi sengna hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai tongthokjak tabuk o jaga. Acha, no bubagrani je seng manwi, abono tamo khainai, bahai tamoni bagwi? Abo khe to bubagra no chwng puila chini je bongso malai pando ringma ulo bubagra belai chajakha. Chini omtwi kahai program khaina nango. Abono chajagwi bo sakha je norok jokhon senapatini bongso bosong hwnkhe nongno ang hamjagwi seng rinai hinwi sakha. Mukumu, mukumu. Mukumu hai khe bosong kaisa amo sonman kaisa wngkha. Tini bongso sonmilon second palaijak. Tini second palaijak. O palaijakmani bisingo romwi nwng ekta singer, mane great singer Tripura ni wngwi. Great to ya. Nini tamo song rok oro rwchapjaknai na bahai tamo lukurok thani? Rwchapmano, but ang je rwchap kha, rwchap manglak, tamo hwnle oro sound system amtwi khe arrange khaijak ya. Acha, acha. Hwnkhe ani dol bo kwrwi, ang to saichung ya, ang to band kaisa. Hwnkhe ani je pal baksa tongnai borok bo phaimaya. Tei kaisa khe jora bo kisa kesepjak tabuk, aboni bagwi rwchapmano, but haino acoustic version kisa kathok. Romeo singer, great singer, mane nono thangnai, mane bongso semlong first time o, mane nwng bongso no kokrwi kwlangmani hinwi ang kisa interview naphuru nono age bo khwnao, mane nini second bongso somilon khaiphuru o, mane nini singer team no tubui nwng oro mane full enjoy khai pai nini khwnao. Hwnkhe abo bwswk mane kwbwi bahai? Kwcharo bo kisa swngma twi wngkha salaikha je ani band no tubui phaina hinwi. Hwnkhe jora twi kisa band tubui phaina khe to rang puisa ni bo nango. Acha, acha. Tamole drum nango, hwnkhe omtwi sound system bo wngya. Acha, acha. Hwnkhe drum tumnani, hwnkhe tei acoustic rok tumna khe current ni bo nango. Hwnkhe aro khe budget ni khe chwng kesepma bagwi chwng amo khaimaliya, hwnkhe tei kaisa next time o. Next time le amo chaithoknai. Chesta khainai. Thik ase, okay, okay. Hambai. Singjak. Bubagra phainai phung khe bo nasing tonglaikha ta. Bubagra no nasing tongo. Oro tamo program tini? Oro ko pusti panda hinwi sinal kaprani bagwi. Bongso somilon. Tamo, tamo, dara bo? Tamo twi tongkha oro bo tamo? Abo de. Juddo o jene senapoti Senpoti ya do Olonga. Abo bagwi tabuk chwng bo bosong bala. Tei chini senapoti, Kanram senapoti ni bosong. Wngwi chwng bo tabuk Olonga twi tongo. Olonga twi tabuk senapoti. Bubagra no protect khaina bagwi Olonga twiwi nasingwi tongo. Nasingwi tongo chwng. Obo bo jaga wngkha? Obo de, obo Sidang Gobra para. Kanram senapoti ni bwsla songkha takhuknwi. Sidang Gobra bai Sibdui Jomodar. Tabuk bortoman tabuk je wng tongmani tini kuthumung panda wngmani. Bosong malaima panda wngkha Sidang Gobra o. Tini oro tabuk bubagrano chwng nasinglai khulumung yapharnani bagwi chwng nasing tongo. Nasing tongo. Nini mung kha tamo wngkha? Ani mung Lokhon Debbarma. Chwng o wngkha nino Sidang Gobra bosong wngkha bwsla okra, Kanram senapoti ni bwsla okra Sidang Gobra ni bosong ta.